sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banmandum segala jeunèh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri nikmat keupada geutanyoe nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakèe, geutanyoe gadôh bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutôh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurèe-gurèe banmandum, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid dan Imum Meunasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik nyang na lam gampông nyoe beserta perangkat desa, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe tanyoe tutup poin karena watèe ka jula. Nyoe hana lagu-lagu, lagu bunoe cit ka awak meulagu, ipeugah leumpah dah bunoe, ka itamong bak kali. Bak peue lé nyan, bak Indosiar? Ilôn tuan bak TPI beureukan. Kon bak TV, biasalah TPI tempat penjualan ikan. Di malam nyoe tatutup poin langsung ke permasalahan nyang teungoh taperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe penting, penting that-that taperingati, watèe taeu tanyoe uroe nyoe na tabentuk di masjid atau biasa di masjid na geubentuk PHBI. PHBI nyan peringatan Hari Besar Islam. Artinya na ketua untuk yue peringati hari-hari besar Islam. Jadi hari besar Islam geutanyoe umumnya yang sering taperingati adalah Maulid Nabi. Meunyoe geutanyoe di Pidie nyoe kon Maulud sabe-sabe nyoe. Meunyoe Maulud tameuhabéh, artinya kon hanjeuet. Tapi meunyoe bak Maulud biasa umumnya taperingati, tapi uroe-uroe laén nyang menyangkut dengan kegiatan Islam, hari besar Islam, le tuwoe geutanyoe. Nyoe Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj meunyoe taeu lam gampông sagai na peringati. Taeu di kecamatan mantong kadang-kadang hana iperingati. Padahai penting Isra Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan manusia. Alheuh nyan taeu lom na hari besar Islam, untuk abéh nyoe na Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban nyan rayeuk cit peristiwa. Malam nisfu Sya'ban di antaranya malam Bara'ah. Alheuh nyan ukeue nyoe na Ramadan. Na nuzul Quran, malam itreun Al-Quran. Nyang sebenarnya rayeuk cit hikmah, tapi jareueng taperingati nyan. Mungkin-mungkin takhauri sagai nyoe. Tapi jareueng taundang ureueng tayue peugah cerita pakiban tentang turunnya Al-Quran dan peue hikmah Al-Quran. Alheuh nyan ukeue nyoe lom teuk abéh nyoe na geutanyoe Muharram. Muharram peristiwa hijrah Nabi dari Mekah menuju ke Madinah. Nyan juga menyangkut dengan hari besar Islam, tapi jareueng taperingati. Geutanyoe di Aceh nyoe, padahai di Aceh mayoritas umat Islam. Tapi meunyoe hari-hari besar nasional, nyan taperingati nyoe. Cit neu tanyoe trok bak memperingati tsunami. Tsunami diperingati nyan ulang tahun. Tsunami peue payah taulang tahun. Dan takot jiulang tsunami hana tuho jak tanyoe. Ya kan? Alheuh nyan cit neu hari nasional lheuh peue-peue lom diperingati. Ka 17 Agustus hari kemerdekaan. Meutamah hari laén taperingati. Jinoe ka na hari nyang barosa peue ikheun memperingati hari Kartini. Hai Kartini di Jawa taperingati tanyoe, nyang laén peujuang Aceh hana peringati. Cut Nyak Dien, Cut Mutia tanyoe, Malahayati. Alheuh nyan hari meusi tanyoe soe na laén-laén, Teungku Uma kan. Tapi memperingati hari Kartini. Nyan kala. Alheuh nyan uroe nyoe na hari memperingati hari berhenti merokok sedunia. Yue piôh meurukok. Awaknyan yue piôh meurukok, awak Aceh buleuen puasa geuyue piôh meurukok lé Allah, lawét he piep. Uroe nyoe na hari lom hari AIDS sedunia. Memperingati hari AIDS, ureuëng keunong peunyakét AIDS. Geutanyoe hana keunong, keupeue taperingati? Trok bak nyan peringati. Alheuh nyan na uroe lom buleuen lhèe peuet lhèe buleuen dua, na tanggai lom memperingati hari Valentine Day. Nak nan doh Valentine Day. Hari kasih sayang. Padahai meunyoe berkasih sayang cit geuyue ulam agama. Na peurintah. Geutanyoe kan asyidda'u 'alal kuffar, geuyue ngon kafé beukreueh. Ruhama'u bainahum. Na saling kasih sayang sesama. Nyoe kan uroe nyoe beuata gob. Jadi hari Valentine Day nyan bloe coklat, bloe bungong sikrek jak jok aneuk agam, jok keu aneuk dara. Kheun seulamat hari Valentine Day. Nyang keu aneuk dara, padahai mandum ju takasih sayang, bèk khusus keu aneuk dara. Di hari-hari hana meucéh uroe nyan keudéh. Tabloe ranup-ranup saboh teupéh, tajok keu mayok. Tajok keu mawar. Jadi tayue peue nyang ka kabloe ranup barokah mantong, seulamat hari Valentine Day. Bloe rukok Samsu saboh bungkôh, jak jok keu Yahwa Dolah. Jok keu Apa Musa, geutanyoe hantom kajok rukok barokah nyoe ka kajok goe, seulamat hari Valentine Day. Tapi keupeue beumusti keu aneuk dara? Nyan, artinya tanyoe uroe-uroe laén taperingati, tapi teukeunong uroe droe teuh hana peringati. Ha, nyang aneh tanyoe. Lagèe contoh tanyoe, uroe Minggu tôp rumoh sikula. Uroe Minggu tôp dokto-dokto sineuk, trok bak dokto igoe tutup hari Minggu. Urusan suet igoe-goe piôh uroe Minggu. Hari Minggu tutup. Dua uroe teuk nyoe nyang lawét nyoe trok bak Dor Semir, hari Minggu tutup. Uroe Jumaat buka. Adak meudeh cit. Nyang dubnoe ka Aceh, ka duru jih, ka hék muprang dan neuk peudong syariat Islam. Meutapeurjuangkan uroe Jumaat beutôp keudè han sanggob. Peue cit ka ilèe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, leubeh-leubeh Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan, menyangkut dengan iman manusia. Meunyoe soe nyang han patéh Isra Mi'raj, kafé. Pakon? Karena na dalam Al-Quran. Aci neu ayat jih nyang lôn tuan baca bunoe. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah nyang ka lheueh geuba Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa, Palestina, sampai geupeuék u langét keudéh, sampai langét keutujoh dan sampai keu Sidratul Muntaha, trok bak mustawa, sampai trok meureumpok ngon Allah. Meunyoe meunan soe nyang han patéh Isra Mi'raj, kafé. Meunyoe meunan Al-Quran hana musti taingkar ban saboh. Hana musti takheun Quran nyan sulet ban saboh Quran barô ureuëng keu kafé. Saboh ayat beungéh teuh keu Quran, sikhan ayat jeuet beungéh teuh keu Quran, kafé teuh. Meunyoe meunan iman manusia han jeuet 99 peureusen, beu-100 peureusen. Meunyoe dalam laén-laén neuku 99 nyang ka meunang. Meusti pilkada 99 peureusen nyang ka kira meunang. Piléh geuchik lam gampông 99 peureusen suara meunang. Tapi dalam iman manusia han jeuet 99, meusti saboh ayat Quran sikhan beungéh teuh. Hana sah iman teuh, kafé teuh. Maka hadirin yang berbahagia, ci neu-eu. Indonesia kali nyoe karu sampai meugok-gok sampai barosa. Meuyok-yok Indonesia demo hana pre-pre di Jakarta. Beudôh ureuëng Aceh jak keudeh jak demo. Soe nyang tademo nyan? Si Ahok paléh nyan. Na cara lam kawan. Kadang sodoh na nyang teupeu perasaan. Si Ahok. Demo si Ahok kon karena jih kafé. Kon karena jih kafé. Pakon? Sebab Islam, dalam Islam nyoe kafé bisa hidup berdampingan dalam Islam. Malah na kafé nyang dilindungi lé Islam. Iji kafé geubagi lhée. Na kafé harbi. Kafé harbi nyan kafé nyang benci keu Islam. Kafé nyang tujuan peuhanco Islam. Meunyoe keu contoh Amerika. Nyang Amerika hana pre-pre neu-eu peureulôh ureuëng Islam. Amerika hana teunang até lom meunyoe gohlom hanco Islam. Malah trok bak barosa presiden baru, keunan presiden Amerika, Donald Trump, Trump, peu Trump, Trump mangat takheun. Di Donald Trump nyan sampai peugah ureuëng nyan watée meunyoe jih terpilih ubena ureuëng Islam han ibi tamong u Amerika. Malah Islam-Islam yang ada di Amerika rencana yue teubiet mandum nyang duek paléh si Trump nyan, nyang paih keu bak muka ata Trump. Nyang kafé Amerika. Nyan kafé harbi geuboh nan. Nyan kafé nyan payah taprang nyan. Meunyoe tanyoe mampu, meunyoe tanyoe toe, fardhu ain payah prang. Payah jak dia prang. Cuma karena tanyoe jauh i Keumang Tanjong, nyan kon fardhu ain, lam fardhu kifayah itamong. Nyang na-na beudé jak keudeh Amerika jak prang. Ha, nyang na-na beudé, ma gege kamoe peuta na gando. Dak na beudé, beudé tanyoe model rakitan, timbak na beureutoh tan. Ha. Nyan Amerika nyan, nyan kafé harbi. Nyang keudua na kafé lam kitab, kafé kitabi geuboh nan. Kafé kitabi artinya kafé ahli kitab. Itu'oh kitab, itu'oh agama jih. Nyoe Islam, lam Islam meunoe-meunoe peuraturan, lam kafé Nasrani meunoe-meunoe nyan. Nyan malah na peundapat jeuet meukawen ngon kafé nyan. Malah na peundapat seumbeulihan. Isie kaméng, isie manok lé jih sah pajoh. Nyan kafé kitabi geuboh nan. Nyang keulhèe na kafé, kafé zimmi. Nyang kafé zimmi nyan kafé nyang tinggai lam nanggroe Islam, beurlaku peuraturan Islam keu jih. Arti beurlaku peuraturan Islam keu jih meusti meunoe deh. Uroe Jumat tôb keudè. Ha, ureueng Islam uroe Jumat tôb keudè, jih pih tôb keudè. Ha, meunan. Lagèe kafé nyang tinggai bak geutanyoe meusti Banda Aceh, na kafé nyang Cina di Peunayong tu. Cina-Cina nyan. Pakon hana geulet Cina nyan? Meunyoe hana ipeukaru tanyoe hana peue-peue. Bah tinggai ju. Tapi beubeurlaku peuraturan Islam keu jih, buleuen puasa, han jeuet buka keudè, jih pih bèk buka keudè. Nyan geuboh nan kafé zimmi. Malah Nabi kafé nyang lagèe nyan, sampai neukheun lé Nabi, "Man aza zimmiyan faqad azani." Soe nyang peusakét kafé zimmi nyan, lagèe peusakét lôn, kheun Nabi. Nyan, meunyoe jih hana peukaru tanyoe, han geubi peukaru jih. Meunyoe meunan keu si Ahok barosa, demo ureueng kon kareuna jih kafé. Buat cit tademo, kareuna ipeugah lé si Ahok paléh nyan, geutanyoe ka geupeungeut lé Allah lam surat Al-Maidah nyan. Geupeungeut tanyoe Al-Quran hai bi patéh ayat nyan. Nyan keuh maka demo. Nyan ka saboh ayat sagai. Benci. Benci keu saboh ayat mantong. Kafé. Leubeh leubeh-leubeh jih cit ka kafé. Meusti lôn keumeutanyong, inoe nyang na di gampông Meunasah Balée nyoe, na peundukung si Ahok bah na? Hana. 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 Ci neueu lôn buktikan. Ilôn keuramat hana, tapi geuteu'oh lé ureueng ci neueu inoe beuh. Dan neueu teuh peundukung si Ahok. Hai mi, Al-Quran kan lôn peugah tanyoe, saboh ayat benci teuh, kafé kan? Ci neueu lôn kheun ayat Quran tu. Tiep meunyoe kan lôn meurumpok ngon lôn. Buka Quran pat lam lasah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Peurintah Allah keu kamoe agam, "Fankihu," geuyue meukawen. "Ma taba lakum," barang nyang kamoe galak, nyang kamoe harôh. "Minan nisa," daripada ureueng inong, geuyue meukawen ngon ureueng inong. Masna, dua, sulasa, lhèe, ruba, peuet, peuet boh jeuet meukawen. Meusi lakoe droeneuh geumeukawen dua, na beungèh na. Ci seuôt. Lakoe neuh geumeukawen dua, na beungèh. Na neuh deungon si Ahok. Beungèh. Nyang keunyan pangkai neuwoe teuh. Ya, agam-agam woe rumoh peugah ju, nyoe lôn keuneuk meukawen dua. Oh, aneuk ni cit meukawen lah. Oh, nyang deungon si Ahok. Peundukung beungèh keu ayat Quran. Nyan kali. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj nyoe, peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa geupeuiman ureueng nyang ka meuiman lé Allah. Geupeukafé ureueng nyang ka kafé. Dan sebaliknya, geupeukafé, geupeu-Islam ureueng kafé. Dan geupeukafé ureueng Islam. Nan tu'oh talôn peugah. Na ngon wab Isra Mi'raj, lheueh geudeungoe ceurita Isra Mi'raj, kafé watèe ideungoe, lheueh ideungoe Isra Mi'raj, na nyang tamong Islam watèe nyan. Meuucab ju, "Asyhadu an la ilaha illallah," tamong Islam, gara-gara deungoe Isra Mi'raj. Tapi sebaliknya, na ureueng Islam watèe geudeungoe Isra Mi'raj, dudoe tamong kafé keulai. Ingat lam ulèe keu kon. Keu macam model. Lagèe tanyoe jak bak dakwah malam nyoe, macam ureueng. Nyoe ureueng trok bak dakwah malam nyoe na lhèe boh golongan ureueng trok. Aci neueu beuh. Nyang peurtama, ureueng jak deungoe dakwah nyan na ureueng saleh. Ureueng saleh. Nyang keudua na ureueng salah. Nyang keulhèe na ureueng saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Pat beda ureueng nyan? Ureueng saleh nyan taat. Ureueng saleh nyan taat sabe-sabe. Gobnyan hana buet laén, meunyoe tapareksa buet gobnyan. Meusi tanyoe daerah sagoe nyoe kan nan tusoe, lagèe model Abu Lam Kawe keunan. Aci neupareksa buet geuh peue buet gobnyan. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet seumayang, piôh seumayang seumeubeuet. Adak geupajoh bu lôn kalon ureueng nyan siat lheueh pajoh bu. Meunyoe na seumayang, seumayang, dak na éh siat. Ureueng-ureueng saleh nyan dak geuéh hana treb. Lôn pernah lôn kalon Abu Paya Pasi geuéh di sampéng lôn watèe di Arab, watèe 2014 saboh tenda ngon lôn di Arafah. Lôn kalon teuk Abu Paya Pasi geukheun bak lôn, lôn éh siat, gèt Abu. Geucok ulèe, geucok tah, geupeuduek ju ateueh tah meunan siat, geuéh ju, ban geupeureubah droe teungeut meugrong-grong ju. Lôn kalon gobnyan lagèe hana beuban udép. Ban geupeureubah ulèe bak ateueh tah teungeut laju. Kon lagèe tanyoe, tanyoe treb dai loading lom. Dai puta-puta nyan pih keu boh jaroe-jaroe dan rhot jaroe-jaroe hana lheueh lom loading. Ha, tapareksa sinyal, sinyal gèt rupanya pulsa nanti. Abu Paya Pasi belum geupeureubah droe geuéh laju 7 menit na sang leutuah rasa. 7 menit teungeut brôk jaga geuh, geubeudôh geutueng seumayang, seumayang ju lom. Nyang keu nyan 7 menit geuéh. Itanyoe 7 jeuem pansan. Meugroe-groe pansan, ikhok rumoh tanyoe hana jaga. Meunyoe tutong rumoh, ukuran tutong rumoh hana jaga, jaga sigoe lam rumoh sakét. Watèe jaga lam rumoh sakét, silang-silang kana bak jaroe, lé nyang tanyong bak dokto, "Pat lôn peubuet keunoe?" Untông hana geutôi dokto, untông keunoe, meunyoe kon keunoe silang kubu keuh. Nyang teupo sinyal lé ka duda. Neu-eu aneuk miet, nyang ka buet neubi diek, nyang jeuet neubi diek, neubi diek, nyang jeuet neubi dot, neubi dot. Keu neubi dot ngon neubi diek han item teungab, neucok neubi duek. Ha? Pane maté manok, saboh-saboh empung lagi duek aneuk na maté. Buka, ci deungoe lé. Teungoh serius ulôn hana serius droeneuh. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan taat tabi-tabi. Jadi buet geuh nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, éh siat beudôh éh seumayang lom. Nyan ureueng saleh. Nyang keudua na ureueng salah. Nyang ureueng salah nyan maksiet tabi-tabi. Tinggai seumayang, maksiet. Ureueng meunyoe ka tinggai seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Awai that-that geupeuriksa di akhirat nyang keu seumayang. Meunyoe ureueng ka tinggai seumayang, nyan meusambong ju desya laén. Ureueng meunyoe hana seumayang hana meuratéb. Ureueng hana seumayang hana beuet. Ureueng hana seumayang hana meudoa. Ureueng meunyoe ka hana seumayang ujong hana puasa. Ureueng meunyoe ka hana puasa hana boh jakeuet. Ureueng hana boh jakeuet hana boh fitrah. Ureueng meunyoe hana seumayang ku ujong-ujong ié hana rhah. Meusambong. Ujong-ujong manoe-manoe junub dah. Meusambong jih. That gawat seumayang. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, ureueng salah, maksiet leubeh-leubeh. Tinggai seumayang, maksiet. Hana jak beuet, maksiet. Meunyoe meunan nyan ureueng salah nyang keudua, maksiet leubeh-leubeh. Ureueng saleh taat leubeh-leubeh. Nyang keulhèe di antara nyan, itamong lam kawan nyan saloh. Di saloh nyan sigoe-goe teupeu. Uroe nyoe taat, singoh ka taun. Geujak u meulasah, geujak u meuseujid, geudeungoe gob baca khutubah, geudeungoe gob naseuhat, meu-ulèe-ulèe meutikui, ie mata ro. Cit geumoe lam meuseujid. Tapi watèe geuteubiet di meuseujid, watèe geujak ngon silop Swallow, ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, "Soe po silop neusok?" Ban geu-eu teuh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka, Swallow ngon Mirado meutuka. Aci neuteumiké dah. Nyang meutuka biasa nyang saban. Ji Swallow ngon Swallow meutuka, lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario nyan meutuka kheun. Honda Pro ngon Honda Pro meutuka kheun. Moto Avanza ngon Avanza warna cèt saban, ban taék lam moto gob tapeuudép gunci udép. Rot taba ban ta-eu peukateun di dalam kheun tanyoe, op, ka meutuka nyoe. Salah moto, atawa ban ta-eu BL ka laén. Nyan meutuka, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova meutuka. Honda Jazz ngon Honda Jazz meutuka. Fortuner ngon Fortuner meutuka. Tapi meunyoe Fortuner ngon moto meu-u tulak, nyan kon meutuka nyan. Meutuka rukok Mild ngon Umild, beu saho. Samsu, Samsu biasa ngon Samsu Black meutuka. Nyoe Samsu balot ngon rukok Olipah meutuka. Ié nyoe. Swallow 15 ribèe, Mirado gob 350, meutuka. Mangat keu ngon apa, ngon silop Mirado nyang bak igoe geutapèk. Nyan saloh geuh. Maka ureueng saleh nyan, ureueng saleh geujak bak dakwah. Geujak. Lôn kalon Teungku Abu di Lamno, Abbas Asnawi nyan. Watèe lôn tuan dakwah-dakwah idéh geujak. Na nyang pernah geuduek ju lam lapangan, na ipeuduek meja ikeue lam ujeuen, ujeuen prat-prat geuduek ju lam ujeuen. Meusidroe ureueng han jeuet beudôh, kareuna gobnyan hana beudôh. Abu Lamno. Abu Lhèe Titi Teungku sampai meutai-tai geuundang ulôn tuan geuyue ceuramah bak dayah gobnyan. Mulod na nyang meutai-tai, keu mulod ukeue Teungku keubah ju watèe wah. Abu Lhèe Titi geudeungoe dakwah. Watèe lôn tuan dakwah i gampông gobnyan bak dayah gobnyan geukheun beuteulat bacut Teungku piôh. Abu Lhèe Titi, padahai keu hana cocok gobnyan jak deungoe dakwah nyan. Nyang habéh lôn pike Abu di Lam Kawe. Abu Lam Kawe lam mulod baroesa nyang pat ngon tupat lé dakwah. Geujak cit Abu sabe-sabe, asai daerah nyoe biasa cit kana Abu. Meunyoe hana sakét. Geujak. Dan watèe lheueh dakwah lôn kalon Abu Lam Kawe sabe dong pakat foto ngon lôn. Mulai jameun lôn kalon sabe-sabe nyan, sabe dong foto, sampai lôn tanyong ureueng nyang tiga, "Keupeue foto sabe, Abu?" Geujaweueb, "Tanda na jak bak dakwah." Tanda na jak bak dakwah. Padahai meunyoe taeu Abu Lam Kawe, gurèe Abu Mudi Samalanga. Gurèe Abu Mudi. Mancin eu teuk dum na Abu Mudi, nyan gurèe geuh. Ka leubeh lom Abu lam kawé lé kan. Tapi sineuk peue pasai geujak duek geujak deungoe lôn dakwah. Padahai meunyoe taeu lôn ka payah lôn beuet meulhèe ploh peuet ploh thon teuk bak geuhnyan lé. Barô tateumeung ileumèe lagèe geuhnyan. Tapi pakon geujak deungoe dakwah? Rupanya ureueng saleh nyan lagèe ureueng cok méuh lam krueng. Ureueng cok méuh, méuh cit ka taturi Teungku. Tapi na tom neu ureueng cok méuh geugrob lam ié beulungum geukuat tanoh geukireuh-kireuh cok méuh mantong geupeuteungoh na meunan. Pane meunan, ureueng cok kreueng pih kon lagèe nyan. Ureueng cok méuh Teungku geukueb tanoh-tanoh. Geucok tanoh-tanoh lé leuhop-leuhop geukueb geupasoe lam umpang. Ureueng cok méuh lam guha ka lagèe nyan geucok batèe-batèe, meunyoe lam méuh lam batèe, cok batèe-batèe pasoe lam umpang. Puwoe rumoh pasoe lam meusin giléng. Giléng-giléng, geurudong, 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 giléng, dudoe cok hayak. Trép jibueng ku tahayak, hayak, hayak. Meunyoe nyang leuhop itreun laju keudroe. Watèe ka abéh itreun leuhop nyan Teungku ka keutinggai méuh, nyan keuh barô tacok méuh. Meunyoe meunan ureueng saleh deungoe dakwah nyan keuh lagèe nyan. Watèe geujak bak dakwah geudeungoe aju dakwah dari phon sampoe abéh. Watèe lheueh geudeungoe geupuwoe rumoh, trok rumoh geuhayak. Geuhayak, nyoe geuhayak, nyoe tan Teungku nyan peugah beuklam. Geudeungoe, geudeungoe, geuhayak, geuhayak, geuhayak. Syok geuteumeung nyang gèt. Oh, nyoe nyang gèt. Cok geuamalkan. Atau bila peureulèe geusampaikan keu ureueng laén. Nyan ban ureueng saleh deungoe dakwah. Tapi meunyoe ureueng salah deungoe dakwah, nyan hana tuwoe geuhnyan, geuhnyan kon HP geuba sabe geujak. Cok HP saboh nyoe na kamera, kamera lhôh ateueh Teungku dakwah. Nyang awak kamera ka. Kan nyang mudah-mudahan nyang kon salah, saleh. Nyang duek kan kamera rekam dakwah cok puwoe rumoh. Watèe trok rumoh peuudép. Bak nyang lucu khém. Nyan deungoe nyan kon untuk amalkan. Kon reuncana deungoe nyan untuk geuneuk amal, tapi siap lheueh geudeungoe, watèe dudoe siap lheueh deungoe nyan, nyang hana paih meunurot gobnyan, watèe hana paih nyan bagah-bagah laju tuléh, peuék laju bak peusibook ikheun, bak Facebook. Peuék bak Facebook, tuléh sinan bak Facebook, "Tadi malam saya dengar ceramah Teungku Abdul Wahid dari Aceh Tamiang. 1 jam lebih saya dengar, tidak ada manfaat sama sekali. Hakan masalah kitab geupeugah mantong, gadoh geupeugah masalah lucu." Lubog. Mantong kon saleh gaya ngon Abu lam kawé. Nyan na ureueng di Pidie nyoe tu. Nah, watèe lheueh abéh lôn dakwah lôn kalon, meunan tuléh bak Facebook. Nyan, gobnyan peureulèe bri suka lé gob. Peureulèe gobnyan beuna sok tamah na beutôi. Nyan keunan. Keunan ureueng kheun teuk beutôi, Teungku lawét nyoe cit pane na gadoh peugah lucu, gadoh peugah nyang kon-kon. Kon takheun kitab-kitab, sang-sang cukôp saleh gobnyan. Padahai meunyoe tapeuriksa gobnyan cit gobnyan meusoe deungoe tan gobnyan. Nyan meunan, meunyoe meunan meuupat nyang paleng rayeuk uroe nyoe meuupat meulalui Facebook. Meuupat lam gampông 15 droe ureueng deungoe, meuupat ngon Facebook meunyoe suka lé ureueng trok meu-5000 droe. Gara-gara tameuupat nyan saboh nan geutanyoe geutuléh bak pintoe nuraka, sidroe ureueng galak, sidroe geutuléh nan ureueng nyang peuék Facebook nyan bak pintoe nuraka. Ha, meunyoe seumpat 5000 droe ureueng galak, paki. Pat neuneuk lakèe meu'ah singoh. Meunyoe meunan nyoe keuh nyang cukôp yo geutanyoe uroe nyoe hadirin nyang berbahagia. Meunyoe meunan mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng saleh, bèk beujeuet keu ureueng salah. Bèk jak bak teumpat dakwah untuk jak mita keusalahan teungku. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, lôn puwoe bak that ceurita meunyangkot deungon keuimanan bunoe. Na ureueng watèe Isra Mi'raj meutamah iman, tapi na ureueng kafé watèe deungoe ceurita Isra Mi'raj meutamah kafé. Soe? Abu Lahab. Di Abu Lahab watèe Nabi geuceurita Isra Mi'raj, watèe ceurita ék u langèt, na Abu Lahab lam kawan. Geudong geutunyok jaroe Abu Lahab. "Muhammad, meunyoe beutôi beuklam na ka ék u langèt, aci kabeuet aki uneuen Muhammad." Geuyue beuet aki uneuen bak Nabi. Beudôh Nabi geubeuet aki uneuen. "Bèk peutreun-peutreun aki uneuen Muhammad, ci beuet aki wie siblah ateueh." Geusôi Nabi, hanjeuet tabeuet bandua Abu. Meunyoe tabeuet bandua rubah teuh, kiban taneuk dong? Geujaweueb lé Abu Lahab, "Meunyoe hanjeuet kabeuet bandua bak kadang nyan, Ratna cit ka ék u langét." Meunyoe meunan Muhammad, ikei meunyoe nyan haba kon ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe, geuwoe ju Abu Lahab. Nyan Abu Lahab nyang mita keusalahan tukang peugah haba. Keu jeuet mudah-mudahan tanyoe bék na model nyan. Bék sampai na sikarat, "Oh, nyan jak peugah ikei hai kudeungoe." Beudôh geuwoe ju. Abu Lahab watée geubeudôh geuwoe geuh nyan, na ureuëng laén teuingat beutôi lagée Abu Lahab peugah. Geutanyoe cit Abu Lahab. Panyang ramé peunukong Abu Lahab bak watée nyan. Tapi na ureuëng nyang geupeugah lé Allah ureuëng kafé itamong Islam gara-gara Isra Mi'raj. Dalam saboh kitab, nan kitab nyan Manaqib, lam kitab Manaqib. Sidroe ureuëng kafé watée geudeungoe ceurita Isra Mi'raj, geuduek geudeungoe dari phon sampai habéh. Watée geuwoe teuingat lam até geuh, nyoe kon atai Muhammad peugah. Masa simalam ibeurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, biasa watée nyan ngon unta jak. Gohlom na kapai, gohlom na moto, gohlom na honda, ngon unta. Ureuëng jak ngon unta 3 buleuen geujak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe. Maka siuroe Nabi simalam geujak, hai patéh lé ureuëng. Nyan kalon. Lagée ureuëng jameun nyang na di gampông meunasah balée han geupatéh siuroe simalam atau siuroe dari Tualang Cut trok keunoe tajak siuroe. Jameun han geupatéh. Pakon? Kareuna jameun gohlom na moto. Lôn tuan jak keunoe nan tudum poh ideh Tualang Cut. Poh 12. Poh 12 i Tualang Cut, kamoe meuteumeung piôh ék lom tanyoe di Matang Geulumpang Dua, seumayang asa, meuteumeung jieb kupi lom i Matang siat, duek peugah haba, meuteumeung pajoh martabak. Lheueh mugreb ka na keunoe. Ci neueu peurjalanan jinoe ngon jameun. Jameun dari inoe, dari Keumang Tanjong jak Tualang Cut, 3 uroe 3 malam. Jameun mantong ék geurita apui. Geurita apui jameun beda ngon geurita apui nyang na lawét nyoe. Geurita apui lawét nyoe per jam puluhan ribu kilometer iplueng, nyan dub cepat. Geurita apui jameun ku nyang ureuëng meunasah balée keuneuk jak u Langsa jameun. Poh 3 malam beudôh kulah bu. Lheueh kulah bu-bu mandum beudôh jak teubiet ngon tapak dari meunasah balée, keudeh koh, ho, keudeh u Beureunon jak ngon tapak. Nyan pih dan geulingkeue uteuen lé. Bék haba parang lom, bék juga mirimueng. Inoe beungoh geubeurangkat, singoh seukarat seupôt keudeh, barô trok u Beureunon. Trok u Beureunon nyang inan pih sikhan malam teuk dang preh geurita apui. Geurita apui jameun kayée pudeb keu bahan bakar. Ibeudôh ijak geurita apui jameun meunoe jih hana jiôh ijak. Watée musoh ijak na tom deungoe. Ecoh, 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 ecoh. Ecoh, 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 ecoh. Nyan dak u Medan ecoh jih. Hana patéh neuwoe tanyong bak Abu Chik nyoe. Geurita apui jameun. Ibeudôh apui dalam memang meuapui jameun, tai geutreun ureuëng habéh tutong jakrong. Na nyang geutreun bang geumanoe barô geuteupeue bang geulue kolor tutong. Ateueh apui meuduek, memang nyoe. Meunyoe jinoe hana pakék lé apui ngon listrik. Tapi nan geurita apui kheun. Jameun geurita apui memang apui udeb. Ecoh, ecoh, un, ecoh, ecoh, un. Trok u teupie raya idang lom. Nyang teupie raya pih dai preh ureuëng itunong di geutreun. Inan ka habéh watée simalam tu. Beudôh ka Julai, beudôh beurangkat lom. Ecoh, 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 un, ecoh, ecoh. Beurangkat Minggu malam Selasa barô meureudu trok. Hana jameun. U Tualang Cut, 3 minggu keudeh. Tapi nyoe lawét nyoe ci neueu begitu cepat perjalanan. Cukup toe kah? Nyang dua uroe teuk mina geurita apui lam model plueng cupak nyan. Thang dari Tualang Cut keunoe cit 3 jeuem teumbos. Nyan kala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng kafé watée nyan geudeungoe ceurita Muhammad. Hana mungken nyan. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nyang u Palestina gob 6 buleuen, ijih simalam ka kon nyan. Beudôh kafé nyan ku hana yakin woe teuk. Watée teungoh woe trok Sikhara, meuhawa teuk pajoh simanok. Nyoe basa tanyoe simanok, lam kitab nyan cicém geupeugah. Jadi hawa pajoh simanok, lam tapeugah tanyoe simanok gampông. Rupanya watée hawa nyan na ureuëng meukat manok. Beudôh bloe manok. Bloe manok saboh, cok manok, pasoe lam napiet woe. Watée trok u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, tapéh asam tatagun simanoh beuh, ukok hawa." Beudôh peurumoh cok campli, cok bawang. Rupanya geubeudôh geuh nyan geucok sikin brah geusie manok, bom geuseumpok. Teuh geutiek manok, prek-prek manok. Meusu'uem teuk. Su'uem bak geuduek nyan, su'uem, su'uem, su'uem that-that. Hai geutanyoe malam nyoe, ci neueu lam lapangan taduek, duek meunoe su'uem. Rupanya di ureuëng nyang su'uem teungku geucok ti jandok nyang pasal tanyoe meuriak manoe teuk. Beudôh trok bak mon, geusuet bajée, geusuet siluweue, meusineuk beuneung tan tinggai bak tuboh. Beudôh crông ié. Bak geucrông ié, syok, meusireuek, blung rhot lam mon. Ureuëng kafé nyan rhot lam mon. Watée rhot lam mon, teumbôs bak bumoe nyang lapéh keudua. Bak bumoe lapéh keudua. Geutanyong lé ureuëng nyang na di meunasah balée, "Ék na bumoe lapéh keudua?" Langét geupeugah lé Allah tujoh lapéh. Watée Isra Mi'raj tujoh lapéh langét. Meunyoe meunan langét tujoh lapéh, ban tujoh lapéh na nabi dan na umat. Meunyoe meunan langét tujoh lapéh, bumoe pih tujoh lapéh. Di ureuëng bunoe rhot bak lapéh keudua, na ureuëng di dalam. Tu'on namiet muda nyang na meunasah balée, cit na ureuëng nuku lapéh keudua, manyét mandum di dalam. Kon, nyan tatanom manyét, nyan kon lapéh keudua, nyan kulét bumoe. Nyan na trok meusilapéh. Teuma tanyoe kheun sagai. Lagée kheun ureuëng meunasah balée, "Empat ilôn ka ikreun lom u blang baroesa ka ikrok malam nyan lhée lapéh teungku, tu'on lagak." Nyan lapéh langét hai bangai hai. Meunyoe nyan teuh meudawa, nyan na glah dawa. Nyan kon lapéh kheun, tanyoe lapéh meu nyan. Ureuëng bunoe rhot bak bumoe lapéh keudua keudeh. Sebab meunoe Allah Taala geupeugah cit. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Langét tujoh lapéh. Bumoe tujoh lapéh. Inoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Uroe tujoh uroe. Malam tujoh malam. Al-Quran 30 juz. Meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Tujoh cit. Malah na doa ayat tujoh. Aneuk keuleubehan tujoh. Dalam Al-Quran na ceurita tujoh droe aneuk miet muda nyang tamong lam guha. Geuboh nan Aulia tujoh. Surat Kahfi. Tujoh cit. Nyan bak tujoh-tujoh. Seumayang geutanyoe watée tasujud, beupah anggota tujoh. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, beukeunong, dho ateueh beukeunong bak tika. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyan tujoh. Laôt lam bumoe nyoe geupeugah lé Allah na tujoh boh laôt nyang teukeunal. Teumasok di antaranya geupeugah Sungai Nil di India. Alèh nyan Laôt Mirah nyang na di Jeddah. Nyan pih tujoh, laôt tujoh. Ureuëng geutamong peulisi teungku pangkat nyang paleng rayeuk tujoh neuk bintang. Tujoh cit. Ipeugah meunyoe ka tujoh neuk bintang, ka jenderal tujoh neuk bintang. Tajak u Medan atau Jakarta, meunyoe taéh bak hotel nyang paleng teukeunal, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Di Aceh, guha nyang teukeunal di Laweueng, guha tujoh, tujoh cit. Pancuri nyang paleng teukeunal di Aceh, pancuri tujoh. Nyang aneh trok bak burông nyang teukeunal di Aceh, burông tujoh. Ini kelebihan nyang tujoh-tujoh. Nyang ukeue lé peue lom tamah nyang tujoh. Meunyoe meunan ureuëng bunoe rhot bak lapéh bumoe keudua. Na ureuëng inan, ureuëng agam nyan watée rhot gobnyan bajée tan siluweue han blum rhot blah radeh. Geubalek lé Allah ureuëng agam nyan jeuet keu ureuëng inong. Jeuet keu ureuëng inong su-su su inong. Meuteulhon geuteuk. Watée teulhon kok ramé ureuëng jak kalon ku. Ijak ureuëng duek keunoe gobnyan ka malée geutôb rakeu deuh rot likot, geutôb rot likot ka deuh rakeu meuguwét-wét di gobnyan hana teuho meujak pih ka malée. Beudôh aneuk miet muda nyang na bak lapéh bumoe keudua nyan, cok ija sikrek jok gobnyan. Óh lheueh geubalot nyan, geuceurita nibak gob, geukheun lé gobnyan, "Hai, lôn nyoe agam, tapi su inong. Lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong. Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Lôn serius." Ubena ureuëng nyang pasal nyan peugah jaroe meunan, pungo geuh. Nyoe hai, hana soe deungoe buka, ureuëng pungo peugah haba, soe patéh. Meusidroe hana soe patéh, hukôb weueh até geuh. Hana geutu'oh peugah bri patéh lé ureuëng. Na neutukon pakon hana ipatéh? Na neutukon pakon hana ipatéh? Allah geubalah keu ureuëng nyan. Pakon hana ipatéh lé gob keu ureuëng nyan? Rupanya kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan, nyoe watée geubalah Tuhan. Gobnyan han geupatéh haba Nabi, maka haba gobnyan han ipatéh lé gob. Nyoe keuh nyang geuboh nan huköm karma. Atau bahasa ureuëng beuet sunnatullah lagée nyan. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan. Maka geukheun lé Nabi, "In tudan tudin, in Tuhan tuhin." In tudan tudin, meunyoe tapeutang gob, gob ipeutang tanyoe. In Tuhan tuhin, meunyoe tapeuhina gob, gob ipeuhina geuta, ya meunan. Maka tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe tanyoe peureulée bri peumulia lé gob, tapeumulia gob. Meunyoe peureulée tanyoe bri horeumat lé gob, tahoreumat gob. Meunyoe peureulée aroe tanyoe bri com lé gob, tacom aroe gob. Wat peureulée watée tuha tanyoe bri com jaroe tanyoe, watée muda tanyoe ci com jaroe ureuëng tuha. Tai meureumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Tugom ju aroe com. Nyan teuh tuha geutanyoe teungku rata com jaroe tanyoe. Tatarek u likot, rata likot com. Tabeuet jaroe watée, icom lam geutiek. Han tabi com jaroe, iteugom bak teuôt. Aci neueu teuh ulama-ulama pakon bak teuôt icom lé gob. Sang-sang meunyoe jeuet com bak silop, silop-silop icom. Nyan duek pakon kareuna gobnyan geupeumulia gob, Allah geuyue peumulia gobnyan. Meunyoe meunan-meunan udeb tanyoe. Meunyoe tasayang keu gob, gob isayang keu tanyoe. Meunyoe tabantu gob, gob ibantu tanyoe. Meunyoe tameuupat keu gob, gob jiupat keu tanyoe. Meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa keu tanyoe ngon tumpho. Ya kan? Timphan kueh, tumpho pih kueh. Nyan, meunyoe bahasa lawét nyoe, meunyoe tageulawa gob ngon adèe kak nah, nyang ngon adèe kak ayam geulawa tanyoe. Ureuëng nyang na di meunasah balée jameun, awai, ureuëng awai. Nyang watée geuwoe lakoe geupuwoe eungkôt surée saboh. Watée geupuwoe eungkôt surée, trok rumoh geucok eungkôt surée geutagun. Watée lheueh geutagun, wa ban lheueh masak lam beulangong. Geucok ju geuteumok geuboh lam bangkong. Geuboh lam lapéh. Meulhèe krek, peuet krek, geuboh kuah u dalam. Nyan geucok bangkong nyan, ku keudroe gohlom geupajoh, geuteubiet luwa rumoh, keudeh geujak geudong bak pageue, geuhôi ureuëng sampéng rumoh. Ti! Ti ah! Ti! Nyang pat Kak Mah? Hai, keunoe kajak siat bak pageue beuh. Bak pageue ranoe rak barô. Geujak tu pada. Hai, empat kuah BO. Eungkôt surée ata geubloe, ka hom agaknya adak gata-gata bacut sangkot ka tuji, ka hom keu. Alah hom ngon adak kurung-kurung mangat beuh, geuseuôt lé Kak Ti, alhamdulillah Kak Mah, oh, kok bah nyoe. Ayah aneuk miet hana ngon peue pajoh bu, kamoe ka lheueh pajoh bu, jong bah sam tunti tanyoe kamoe pih. Oh, kok bah tinggai keu gobnyan mantong ka aneuk miet ka beureh, alhamdulillah, terima kasih Kak Mah boh. Gét, gét, ti hai. Beudôh ka keu siap geucok bangkong-bangkong, nyoe bangkong hana kupuwoe ilée, jeuet. Nyan hana geupuwoe bangkong ilée. Pakon? Rupanya mi hana asoe bangkong nyan han geupulang nyang ba akai ureuëng Aceh jeuet. Na lhée uroe tempo ideh ka geutagun si manok. Geucok manok geupasoe si manok meutujoh krek u dalam, geudong lom. Kak Mah! Kak Mah, oh! Nyoe pat, nyoe pat bangkong droeneuh. Beudôh Kak Mah geujak cok, la ilaha illallah, si manok lagoe. Nyang keu manok ikat beuceurapée, ya, bukla. Kok sayang ni meuhu-hu darah keudeh, karab maté meuteumé alah kuteumeung si. Ha, nyang hom pih adak hana mangat, mangkong-mangkong droeneuh beuh. Nggih, terima kasih beuh, sama-sama ya ni. Gara-gara tajok surée keu gob, si manok iwoe u rumoh. Ha, ni, nyang meuh. Maka lagée nyang peugah Nabi. Meunyoe tanyoe tapeumulia gob, gob ipeumulia tanyoe, tanyoe tasayang keu gob, gob isayang tanyoe, gob, tanyoe tabantu gob, gob ibantu geutanyoe. Kalau kamu ingin dicintai, belajarlah mencintai orang lain. Kalau kamu ingin disayangi, sayangilah orang lain. Kalau kau ingin disenyum orang, senyumlah kepada orang lain. Kalau kau ingin di-miss call orang, sering-seringlah miss call orang lain. Aci neubloe HP saboh lam meuhai, neubloe kartu, neupasoe pulsa u dalam, beuleu neupasoe, 300 ribée pasoe pulsa. Neucok neupasoe jih lam kantong, bék telepon-telepon gob, telepon nyoe. Sampai kiamat. Hai meurumpok ureueng cukai lé, hantom ka telepon gohlom, hana lôn bôi bak lôn droe. Pane soe telepon. Tapi pakon ureueng sampai na aneuk dara poh 3 malam itelepon lé aneuk agam. Tut, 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 ipeugah haba malam, geubeudôh yah geubuka pintoe. Peugah-peugah Fitri. Peugah haba. Ngon soe? Bang Roni. Pane ureueng? Awak Sigli. Ngon peue-peue poh lé? Tanyong masalah skripsi, tak kuliah. Ka eu jeuem, peulon HP. Ka eu jeuem. Ban ka eu jeuem poh 3 malam itelepon lé aneuk agam. Rupanya jih na nyang poh 4 malam itelepon aneuk agam. Kan? Maka lagèe nyan udép tanyoe. Ka telepon gob, telepon tanyoe. Taupat gob, jiupat tanyoe. Maka ureueng bunoe han ipatéh haba geuh nyan. Geuh nyan han ipatéh haba Nabi. Geubalah lé Allah. Rupanya ka keuh meutinggai teuh ureueng nyan inan teungku, karena geuh nyan inong sampai na ureueng lakèe meukawen. Dudoe meukawen sampai lahé aneuk dua boh. Watèe ka na aneuk dua boh geuh nyan, bak saboh uroe geujak manoe lom, su'uem. Bak manoe lom, rupanya meusireuek lom, rhot lom lam mon. Ya, rhot lam mon nyan. Belum rhot lam mon. Watèe rhot lam mon, tuboh darah lom. Geubalek lom jeuet keu agam itu, ha. Padahai watèe cukup singkat. Tapi ureueng nyan peurasaan geuh cukup trép ka. Belum rhot blah ranoe. Watèe rhot blah ranoe jeuet keu agam lom, geubeudôh sisi luweue geuh mantong, bajèe-bajèe mantong, geubeudôh geusôk geuh awoe lom. Trok u rumoh geutanyong bak peurumoh, ka masak si manok. Geukheun lé peurumoh, "Meumanok gohlom maté, ci neuk." Geukalon manok mantong meuprek-prek, di peurumoh mantong geupiah that. Meuteudong meutaheu teuk meukubo-kubo ya bak. Tingan geuh ka geulék ku. Meunyoe meunan cerita Muhammad dalam satu malam. Muhammad simalam Isra Mi'raj, simalam nyan meunyoe tapeugah nyoe 12 jeuem, karena siuroe simalam 24 jeuem bagi dua, 12 jeuem. Meusi keujadian Muhammad 8 jeuem mantong atau 5 jeuem. Hana aneh 5 jeuem Muhammad. Leubeh hayeue keujadian lôn kheun nyan. Ikèe siat rhot lam mon, nyoe miet lahé dua boh. Meunyoe meunan cerita Muhammad nyoe ka kupatéh lôn, cerita lôn hana peue, hana payah peugah, ribak goe kikah hana patéh. Ya, sampai dudoe geuh nyan geumucab dua kalimah syahadat, geutamong Islam. Ya, ni watèe geupeuiman ureueng lé Allah. Nyoe keu cukup yo teuh udép nyoe. Na sidroe kaphé mulai céh bak mai kon mai kaphé, dumpeue kaphé. Tapi teududoe teungku syab rupanya na umu ka 80 thon di kaphé nyan. Watèe keuneuk maté teungku, iteumeung kheun, "La ilaha illallah." Atau, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Plak maté. Ubena dosa jih meusi na umu 80 thon, ban 80 thon geupeuhapus lé Allah. Geupeumeu'ah mandum, jih tamong syeuruga gara-gara la ilaha illallah. Ini asyhadu an la ilaha illallah. Nyang keu nyan iman. Ha, ni watèe-watèe geubri iman lé Allah. Tapi nyang yo tu nyang keu modal tanyoe. Hana taminah-minah lam meuseujid, hana taminah-minah lam dayah, hana pri-pri tameuratéb, boh musabah ka abéh putôh bina dum. That jai ka putôh boh musabah. Bak tameuratéb Quran that le anco ka bak tabeuet. Rupanya watèe maté teungku yo teuh that-that geucabot iman. Watèe keuneuk maté beudôh teungku imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teuthèe lidah, teubiet tu, ah. Keusoe teungku imum, "Peue oh ma kah?" Ikah mulai phon kon jameun ka lawan keu ya tapi. Keuneuk maté mantong batai. Ka kheun sigoe, "La ilaha illallah." Ah, kalit ma keujah le. Takot jiteubiet su sikrek, "Haleluya," ata kafé keu nikah meuramat. Nyang meunyoe na umu teuh 80 thon. Ibadat sabe-sabe, gara-gara nyan sikrek jiteubiet su hana juga poh jeuet meuduek-duek. Tamong nuraka hana teubiet-teubiet. Na'udzubillahi minha. Nyoe keuh nyang cukup yo udép nyoe. Maka nyoe keuh peristiwa Isra Mi'raj nyoe. Bukai lé jinoe lom leuku meupeugah beu teuk. Watèe Isra Mi'raj Allah neukheun bak malaikat. Jibril, "Na lôn ya Allah." Mikail, "Nyoe pat ya Allah." Beudôh Beudôh malam nyoe kan, jak lam syeuruga, yue hia syeuruga, peugah bak ureuëng nyang na lam syeuruga, yue hia syeuruga beutari that-that. Yue boh minyeuk wangi beulagak syeuruga. Karena malam nyoe keuneuk trok jamé istimewa, yaitu sidroe manusia nyang na i donya, manusia biasa, tapi sangat luar biasa. Itulah Muhammad, yue hia syeuruga beulagak. Geutanyong lé ureuëng nyang na di meunasah balée, "Hai Teungku, syeuruga peue hana lagak?" "Hai lagak, peue cit neupeugah tanyoe lagée yue hias beulagak?" Meunoe, lagée nyoe buka rumoh na. Tabuka rumoh, rumoh beutôi. Dudoe watée ka lheueh rumoh nyan keu ka tayue cét, bloe cét lom for pui kheun jotun. Bloe cét jotun yue cét beulagak beutari keudeh, lagak that-that. Dudoe tapeukawen dan aneuk miet. Watée tapeukawen aneuk miet bak tapreh linto, lam kama nyan na hias lom peue hana? Na kan? Hana, padahai rumoh cit ka lagak, ka lheueh tacét peue lagak. Tapi hias lom cukup lagak. Keupeue? Karena jamé istimewa. Nyan, meunyoe preh jamé istimewa lagée nyan rupanya. Aci neueu bunoe beungoh panggong nyoe na lagée nyoe lagak. Bunoe beungoh na lagak lagée nyoe panggong nyoe. Hana, pakon seupôt nyoe lagak. Padahai meunyoe dakwah malam nyoe meusti teukeudi ka lagée nyoe peudong tenda aju mantong keu jadeh cit dakwah kan. Tapi pakon payah boh bungong, boh lampu blok-blok nyang lagée nyoe keupeue? Keupeue? Nyang keu bak preh jamé istimewa. Bak preh teungku itu alang cut. Padahai dah na bungong nyan jadeh jibuet. Ha, ni. Meunyoe meunan Nabi tanyoe lagée nyan, bak geuneuk preh, geuneuk preh Nabi tanyoe lé Allah geuyue hia syeuruga beulagak. Allah neukheun bak Jibril, "Jibril, nyoe pat, beudôh jak cok guci dua boh lam syeuruga, dua boh keundi. Pasoe iman Islam tauhid makrifah, nyan saboh teuk jak teumok iman Zamzam. Cok pakaian syeuruga, cok minyeuk wangi, jak tueng Muhammad. Ahli nyan taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, malam nyoe taba keunoe peureumpok ngon lôn." Gét ya Allah. Beudôh malaikat Jibril cok laju nyang keundi, pasoe iman Islam tauhid makrifah, pakaian syeuruga, beudôh cok minyeuk-minyeuk wangi, beudôh jak tueng Nabi. Watée meurumpok Nabi tanyoe, geucok Nabi tanyoe, geuplah dada Nabi tanyoe. Nabi tanyoe dua goe geuplah dada dalam udeb. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sabab jih hana mungken geuplah dada geupeugleh gaki nyoe. Lagée tanyoe jak bak bengkel Honda, taeu teungoh geubongkar meusén, tatanyong pakon bang, geujaweueb ban bocor. Nyang geunyang-geunyang lam ié payah teuti. Ya kan? Nabi geuplah dada, geupeugleh até. Itanyong lé ureuëng, peue brok that até Nabi sampai dua goe payah plah? Kon. Menandakan até nyan payah that gleh. Keutanda keu geutanyoe. Sabab Nabi nyan geupeugah geutanyoe lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh Rasulullah nyan contoh tauladan keu geutanyoe. Nyang keujeuet Nabi geuplah dada geupeugleh até. Ha, keupeue geupeugleh até? Até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh ban. Até nyoe meunyoe kon até modal tawoe bak Allah. Tabeudôh inoe tateubiet keunan óh nan, nyang pat nyoe tajak rot nan, na, tateubiet keunan. Watée taneuk jak Banda Aceh, ka meurumpok titi lé saboh nyoe. Titi keumang tinjôh. Oh, tabeurangkat keudeh ka meurumpok titi lom tu. Oh, tajak keudeh, nyoe tateubiet trok Sigli keudeh, keudeh trok bak Ayue Pat lewat kota Sigli pih na titi. Ahli nyan tajak keudeh ka trok u Laweueng jih pih na titi bak simpang jih. U Banda Aceh ideh bak Seuneupet nyan pih na dua boh titi. Ho-ho nyang tajak titi, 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 sabe meurumpok titi. Meusti teukeudi pluek maté nyoe di akhirat na titi peue hana? Nah, titi nyang terakhir, geuboh nan titi Siratal Peubuet Mustafa. Mustaqim. Mustafa, adik si Mustaqim. Iji cak gitu, oh, geuh ada abah kau. Bak di akhirat ingoh na titi Siratal Mustaqim. Nyan bak titi Siratal Mustaqim na tulisan ni na bak titi Siratal Mustaqim. Na leupah-leupah na. Meunoe meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nyan bak titi nyang terakhir. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta kheun Allah. Beuleu that harta kah han ék peuseulamat kah han tangieng. Wala banun. Dan hana yum aneuk keu uroe nyoe. Illa man atallahu biqalbin salim. Keucuali ureuëng nyang trok keunoe uroe nyoe nyang meurumpok ngon lôn kheun Allah Ureuëng nyang gleh até, qalbin salim, hati yang sejahtera. Artinya nyang seulamat ureuëng nyang gleh hati. Nyan meutuléh bak titi siratal mustaqim. Ureuëng nyang gleh até seulamat. Meunyoe meunan ci neueu teuk, bak titi nyang na lam donya nyoe asai ka reuloh titi cit ka ituléh lagée nyan. Ituléh pamflet ci neueu bak titi ituléh, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam." Mandum ituléh hati, na meupikiran. Hana, hana na teumikir pane pikiran. Aneh ya? Pakon aneh? Ureuëng mé moto, ureuëng mé Honda, ureuëng teubleuet, ureuëng buta lé. Ureuëng teubleuet, ureuëng teubleuet ka na mata. Meunyoe ureuëng na mata mé moto, mé Honda, keupeue ituléh hati-hati? Nyang beutôi dak meudeh ka ituléh mata-mata. Bék neupet mata titi reuloh-reuloh ruek keumah ma nyoe. Oh, gata deungoe, tapeuhaloh. Tidong moto ngon rem, tidong Honda ngon rem. Kon jih tuléh rem, rem, bék tuwoe teugon rem, nyoe hana teugon rem, tanyoe di akhirat neudong deh. Tapi kenapa hati-hati tulisannya? Cit jaweueb sigoe, pakon tuléh hati-hati? Cit jaweueb ju, soe nyang jeuet jaweueb nyoe hana mayang-mayang. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggong pemenang 4 juta. Pakon tuléh hati-hati? Rupanya ureuëng lewat bak titi kon ngon mata, ngon até. Ék nyoe teungku, nyoe. Meusi ureuëng brok até han leupah geuh, walaupun mata göt. Di ureuëng ka abéh idong mandum, nyang brok até geujak juga nyang geukheun poh dong-dong ma geugeugah aju plueng lam lông. Aci neueu nyoe ngon até leupah. Meusi na tutu saboh na jalan ikoh lé moto beko, ka ipeugah lueng, inoe peuleupah ie beuleureude, ka ikoh lueng. Watée ka ikoh lueng, meupeugah tutu darurat. Ikoh bak u lhée bak, ipeuduek rot uneuen, lhée bak rot wie, ipeugah jikai meunan, keu ngon ék moto, ngat paih ban moto. Bak teungoh ruhueng beuleureude, ruhueng leubeh ranoe lueng. Ah, ureuëng jak ngon moto, ci neueu, ban moto pat iduek. Miyueb kan? Nyang iwateuh ban tirak geuh. Ban moto miyueb. Supir bak geuduek. Lam moto, pane mungken jak duek di ban. Supir lam moto. Di supir nyoe di kalon ban. Ha? Tapi pakon ban nyoe paih di bau. Watée ék ateueh tutu nyan pakon paih. Ka hantom taeu nyoe supir ban moto watée keuneuk peuleubah, cuak geubuka pintoe geu-eu di ban. Geukheun bak ban nyoe bék kawét barang kaho nyang reuet lam lueng kah maté kèe-kèe. Hana. Watée geu-ék lam moto khum geutôp pintoe. Pakon ban nyan paih ék ateueh tutu nyan. Rupanya ikheun lé até, asai ikheun lé até paih, paih. Padahai tanyoe hana taeu keudeh ban. Nyan, meunyoe meunan até deuh ikeumalon nyang jiôh. Tapi meunyoe mata teungku asai ka meupadok, hana kalon. Mata meunyoe até lalée teungku, di sampéng mata hana kalon lé mata. Hana mata ci neueu beuh, neueu beuh, nyoe contoh. Keunoe neueu, sidroe utôh nyang na inoe, meunasah balée, utôh leman, utôh baka, utôh lah. Ya kan? Ha, keunoe neueu, nyoe contoh, nyoe kon sunglam. Ha, sidroe utôh teungku, watée keuneuk peugah rumoh gob, jitelepon lé aneuk geuh. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, neuwoe ju beuh, mak sakét." "Hai peue sakét mak geutanyoe lôn jak hana sapeue goe?" "Oh, sakét ulée até peue." "Oh, kapreh lé, kupéh nyoe lé dua krek beuh." Ha, beudôh geuh nyan ka susah, nyoe ka susah até. Ya kan? Watée keuneuk koh kayée keuna siku utôh. Ha, siku. Cok pensée. Ha, geucieng pensée, rong, geucieng pensée. Nyoe cukôp seuréng keujadian utôh, hana patéh teuk meurapat nanti nyang bak utôh nyoe tai lôn peugah, geucok pensée plah bak punyueng geulat. Ya kan? Oh, lheueh geulat pensée bak punyueng, geucok geujoe koh, gru, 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 koh binteuk bak peue nyan. Geucok labang geupéh, tong, tung, tong, tung, tong, tung, teungoh geupéh-péh, nyang geupéh-péh. Dudoe beudôh ureuëng po rumoh. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Teungku Utôh, neujép ié lam pat dua aneuk na lôn peugah ié nyang kupi beuh." "Gèt, gèt, gèt, ka peuduek ju inan." "Kon neujép ju, bèk tamong lalan teuk, tamong sidom-sidom dalam." "Gèt, gèt, ka peuduek ju inan." "Ka nyoe pat lôn peuduek beuh." "Gèt, gèt." Geubeudôh Utôh geutreun. Geutreun Utôh beudôh geujép ié. Lheueh jih diutoh ka geupiep rukok-rukok na budak geuhé lom. Ingat geuh, uma ujong kayèe hana mukoh lom, biôh teuk nyan, ujong bak kasui gantung nyan. Rupanya geucok lom siku. Nyoe kareuna até susah nyoe. Watèe geucok siku, meugeuseutot di péntée. Kah hana meuho péntée. Oh, péntée. Geukalon, geupinah kayèe, geupinah bapeuen habéh, bu nyang na, geupinah geu lam umpang hana na, neumie-mie na. Keunong deuh na neumie lom. Keunong bak buet gob. Dah gob. Ka beungèh ka neumie. Udah geucok siku ka keu ngon labang, geucie-cie ngon labang. Hana puah até, hana meuho péntée. Sampai na ikeue rumoh, na keudè, geujak bloe laén. Geujak, geujak tanyong bak ureueng meukat, na péntée keunoe. Tanyong lé ureueng meukat, keupeue péntée le that, na jép kula lom droeneuh. Kon péntée nyang kana hana kutuho, bak punyueng neuh. Ma. Na mata, na punyueng, hana dikalon. Até susah. Geutôi lé ureueng, oh, nyoe meusampéng ku, mau miyueb pih hana. Peue meusampéng? Kacing eu miyueb. Nah, contoh. Kutajai contoh. Nyoe contoh, ipat lam moto hana abéh petrol. Sini peugah contoh, meusti malam beungoh, pih na peue contoh tadi. Ka, nyoe contoh ureueng na eu watèe susah até, hana. Sidroe ureueng inong nan geuh Kak Mah, ureueng meunasah balèe. Ha? Oh, bèk. Oh, jurông balèe. Ha. Wah, anjeuet, anjeuet, oh, ka keuh bèk, bèk. Ka keuh bèk. Sidroe ureueng na inong geuh, nan geuh nyan Kak Mah, ureueng Banda Aceh, geumeukawen ngon jurông balèe. Ureueng Banda Aceh. Ha? Rupanya beungoh, lheueh jak intat aneuk bak sikula, lakoe-lakoe ka leupah jak u blang. Ka keuh ka poh 10 ngon, telepon lé adoe geuh di Banda Aceh. Kring, telepon. Watèe telepon geukheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe soe kah ni, ya?" "Nyoe, Kak." "Peue ni?" "Kak." "Pakon?" "Pakon?" "Bapak." Aci bayang nyan bahasa, nyan lagèe nyan irama, kiban bapak. Ha? Ci bayang tu. Ha? Lam keureun. Ha, kan kalau jaga faham kan? Ha, ada orang telepon mana je, "Bapak." Ya kan, bayang tak dengar. "Pakon bapak?" "Eh, kayo Kak Mah." "Pakon, pakon ka peugah yu?" "Bapak tamong rumoh sakét." Ya, baru phui bacut. Nyan dari jaga phan ka teubiet lom.